Ganda ng aso. Hello. Hello. Ano ba to? Girls boy. Pogi ah. Pogi mo ah. Pogi. Pogi. Kay Julie, babae. Isa lang ba to? Isa lang. Pogi. Pogi nyo, lalaki eh. Kit. Pogi mo ah. Pogi ka ba? Lambing. Ngayon ko lang nakita. Ngayon ko lang nakita, pero malamig. Pogi mo ah. Sarap mong kargahin ah.